Mpostoli nomama abafundisi bonke egameni lika Jesu sibonga ithuba egameni elinamandla. Exodus number 14 verse number 31. Exodus 14 verse number 31. Thank you Jesus. Athi ema-Israyeli nabona emandla lamakhulu Simakadze labewakhombise ngekubhubhisa emaGibhithe. Yes. Aqalela phansi kwesaba Simakadze nekubeka lithemba lawo kuye nakuMosi inceku yakhe. Ngiphindzele siswami. Athi ema-Israyeli nabona emandla lamakhulu Simakadze labewakhombise ngekubhubhisa emaGibhithe. Aqalela phansi kwesaba Simakadze nekubeka lithemba lawo kuye nakuMosi inceku yakhe. Kafishane ngalamavi lithi iBhayibheli uNkulunkulu wakhombisa emandla mampostoli ngekuweta ema-Israyeli emfuleni noma elwandle. Lithi iBhayibheli mababona lamandla aNkulunkulu mfundisi Thela baqalela phasi in other words bebasangasamesabi uNkulunkulu bese batendela nje matsanza even nasengcekwini yakhe ngoba lithi baqalela phasi kubeka lithemba kuNkulunkulu nasengcekwini yakhe in other words bebatiphilela nje impilo yekuthi abasananceku abasanaNkulunkulu kungenteka ukhona la uhleti uyeta utokhonza sewuthi sengidela nje ukuthi ngilimember angisanalo lithemba even nakumpostoli angisanalo even nalithemba kuNkulunkulu ngoba nangithandaza akangiva ngitokutshela ke namhlanje ekseni ukuthi buyisela lithemba lakho ngoba inkonzo yamandla oh haleluya haleluya lithi iBhayibheli baqalela phansi mfundisela ukumethemba uNkulunkulu ngalamanye amagama besebete lithemba kuNkulunkulu whatever lebebakwenda bebabona ku useless kodwa the day uNkulunkulu akhombise amandla ekuthi yena unemandla ekubawetha elwandle lolubovu nanoma titha tita tigijima tiviva yena wema wema nabo wabe weta lwandle kwangathi namhlanje ekuseni lamandla ungawabona akunqobele titha takho akunqobele labalwa nawe akunqobele imigodi longena kuyo akunqobele tingibe lobhekene nato uwele bese kuvuka lithemba ngoba inkonzo yamandla uNkulunkulu ufuna kwendela yona angikwati yini lekulahlile empilweni maybe uhleti la liphalile lithemba maybe inceka kaNkulunkulu ikubeka tandla lithemba sekude baqalela phasi kuyihlonipha inceku kaNkulunkulu kwinkonzo yamandla kwangathi nawe ungaphuma la fike ekhaya tonke letimo uNkulunkulu akuncobele egameni lika Jesu Asimshayele izandla bazalwane. Asimshayele izandla bazalwane.